Merhaba başkanlar, videoya hoş geldiniz efendim. Yeni bilgisayar parçaları aldık efendim. Bilgisayarımızı topluyoruz. Buraya geldik. Bilgisayar parçalarında ne mi aldık? MSI Pro 650M ve işlemcide 7800X 3D, ekran kartında Gigabyte 4060 Ti aldık. Ve SSD'de ise Kingston 2 TB'lık SSD aldık efendim. Ayrıca RAM'imiz de Kingston 32 GB'lık RGB serisinden. Sıvı soğutma ise Cooler Master'ın 360'lık serisinden aldık ve güç kaynağımız MSI Mac 850 Gold serisinden efendim. Ve kasamız yine Cooler Master serisinden aldık efendim. İçerisinde 3 tane RGB fanları var. İçerisinden kendisi çıkıyor. Hep beraber toplayacağız. Toplayalım. Sizlere iyi seyirler efendim. Biz toplamaya geçiyoruz. İyi seyirler. Görüşmek üzere. Brrr.
Ve başkanlar Teknovit'le beraber bilgisayarımızı topladık. Ve başlıyoruz. Evet başkanlar, videomuz böyleydi. Teknovit ile beraber bilgisayarımızı topladık. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağı tarafa yorum yazmayı, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Teknovit'in bağlantıları da açıklamada mevcut efendim. Oradan bakabilirsiniz detaylı olarak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bye.